Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri we muntu ubasha kuba ugenda udukurikira uri mu bice bigiye bitandukanye, biraza guterwa n'ingengabihe y'aho udukurikira uherereye. Nyaboneka nta kindi wowe usabwa uretse kubana natwe, ubundi ukagenda ukanda subscribe, ubundi tukajya tubana gatanu kuri gatanu mu makuru yacu abagiye agezweho muri iki gitondo. Kandi ndaza kuba ngenda ngaruka ku mirwano ikomeye cyane ikomeje kuba hano muri Buhimba. Nibura abarwanyi benshi baje kuba bagenda bahasiga ubuzima mu gitero gikomeye cyane hifashishijwe drone ndetse n'izindi mbunda zirasa ibisasu biremereye, ndetse yaba ibyo ku butaka ndetse n'ibyo mu kirere. Nyuma y'imirwano ikomeye cyane muri iki gitondo yongeye kuramuka nyuma y'uko kuva ku munsi w'ejo hiriwe imirwano ikomeye cyane hano muri Buhimba, nk'uko turaza kuba tugenda tubigarukaho. Ndaza kuba ngenda mva hano muri Buhimba kandi wongere kugenda nerekeza umutwe w'inyeshyamba za M23 wiriwe mu mirwano ikomeye cyane kuva ku munsi w'ejo no kugeza muri iri joro, nk'uko byaje kuba bigenda bitangarwa n'abawazarendo ko baje kuba bagenda bagaba ku imirwano ku mutwe wa M23 mu gace ka Miba gaherereye hano muri Warikare. Turaza kuba tugenda tugaruka kuri ibi bice byose nk'uko biramutse nabwo humvikana ibiturika byinshi. Ingabo za FARDC na Wazalendo zagabye ibitero bikomeye cyane kuri Buhimba ku barwanyi b'umutwe wa M23 n'abafatanyabikorwa bawo, cyane cyane ahangaha mu bice bigiye bitandukanye bya Muhimba ndetse na Masisi hongeye kongera kumvikana imirwano ikomeye cyane, dore ko nyaboneka igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyabyutse kiriho kigaba ibitero simusiga ku butaka bw'igihugu cya Repubulika ya Kongo hirya no hino, dore ko imirwano ikomeza kuba igenda ifata indi ntera. Mvuye ahangaha kandi Jarike Habyarimana ni muntu ki mu mibare ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Ndaza kuba ngenda mbigarukaho gatanu kuri gatanu. Ndaza kuba ngenda ngaruka ku bajenerali bayobowe na Generali Ciwewe bagiye gutangira kuburanishwa ku byaha bakomeje kuba bagenda baregwa n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuba baragiye bagambanira igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse bakaza no kuba bagenda batanga uduce, nk'uko turaza kuba tugenda tubigarukaho. Uduce twaje kuba tugenda dufatwa n'igisirikare cya M23. Senegal hashyizweho guverinoma itarimo ishyaka rya minisitiri w'intebe wirukanye. Byose ndaza kuba ngenda mbigarukaho, dore ko ni bimwe bikomeje kuba bigenda bivugwa muri iki gitondo. Ntangira amakuru yacu rero, nyaboneka ni imirwano ikomeye cyane yakomeje kuba igenda ivuga hano muri Buhimba, nk'uko tubikesha imboni yacu iri ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Inyeshyamba za M23 n'ingabo za FARDC zishyigikiwe na Wazalendo zihanganye kuva ku cyumweru kugeza kuri uyu wa kabiri muri iki gitondo. Iyi mirwano ikaba iri kugenda ibera mu gace ka mbere ka Kamena hano muri Buhimba muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nk'uko amakuru aturuka muri ako gace agera ku kinyamakuru cya Actualité Sud abitangaza ngo iyi mirwano yatangiye mu masaha ya saa 3 z'ijoro ku isaha yaho, irimo intwaro ziremereye n'izoroheje kugeza muri iki gitondo cyo kuri uyu wa kabiri. Imirwano yari ikomeje muri Buhimba, dore ko kuva ku munsi w'ejo imirwano yiriwe muri utu duce, ariko bikaza kuba bigenda birangira nta n'umwe ubashije kuba agenda afata aka gace. Amakuru yongeyeho kandi ko ihuriro rya guverinoma ariryo ryagabye igitero ku birindiro by'inyeshyamba muri kariya gace mu nkengero za Uso bya Nyungu.
biravuga ko FARDC n'abafatanyabikorwa bayo barimo kugerageza kwirukana inyeshyamba za M23 mu gace ka Buhimba. Iyi ni imirwano ibaye nyuma y'imirwano yabaye muri Kibati muri teritwari ya Warikare, aho impande zombi zirwanira kuva mu ijoro ryakeye nk'uko byaje kuba bigenda bitangazwa. Ingabo za Wazalendo zihanganye n'ingabo za M23 n'abafatanyabikorwa bazo mu mujyi wa Buhimba wigaruriwe cyane cyane kuva saa 4 z'ijoro zo kuri uyu wa mbere, kandi imirwano irakomeje kugeza kuri uyu wa kabiri. Cyane cyane ingabo zashoboye ngo gushyira cyane cyane ingabo za M23 mu bihe bibi cyane, dore ko abarwanyi b'uyu mutwe bamaze kuba bagenda bahasiga ubuzima ari benshi, nk'uko byaje kuba bikomeza kuba bigenda bitangazwa n'abaturage baje kuba bagenda batangaza ko amambirasi yakoreshwaga n'abarwanyi ba M23 abakomeje kuba bagenda abayabona ari kugenda atunda abantu bakomeretse cyane n'imirwano, kandi ngo ntiyoroshye cyane nk'uko byakomeje kuba bigenda bitangazwa. Kandi umuvugizi w'umutwe wa Wazalendo umutwe w'ingabo za M23 wagabweho igitero hano muri Miba kuva ku cyumweru kugeza kuri uyu wa mbere, ndetse no muri iki gitondo hakaba hakiri kuba hagenda habera imirwano ikomeye cyane. Imirwano yatangiye kuva ku itariki ya 31 kugeza muri iki gitondo cy'itariki ya 2, ubwo bageragezaga kurenga ibirindiro byabo. Bivuga ko abasirikare benshi ba M23 biciwe, abandi barakomereka cyane muri aka gace ka Miba kari ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hakomeje kuba hagenda habera imirwano ikomeye cyane. Ku rundi ruhande kandi abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa M23 bakomeje kuba bagenda bahura n'uruva gusenya, dore ko bakomeje kuba bagenda basohora amatangazo menshi agiye atandukanye berekana yuko ibitero bikomeje kuba bigenda biba byinshi cyane hano ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkiri ahangaha mu gihugu cya Kongo, kandi nyuma y'uko haje kuba hagenda haba kugambana cyane cyane mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hano ku kibuga cy'imirwano haje kuba haba ibyaha bigiye bitandukanye, cyane cyane mu bayobozi bari bayoboye abandi ku rugamba hano mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo muribuka bamwe mu bajenerali bagiye batabwa muri yombi kubera kuba baragiye bagurisha tumwe mu duce twaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, twariho tugenda tukomeza kuba tugenda tuberamo imirwano hano mu gihugu cya Repubulika ya Kongo. Ubwo murumva Generali Chiwewe waje kuba agenda afatwa. Abasirikare bo mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barangajwe imbere na Generali Christian Chiwewe wahoze ari umugaba mukuru wazo, bagiye gutangira kuburanishwa n'urukiko rukuru rwa gisirikare ku uyu wa kane tariki ya 5 Kamena 2026, nibwo bariya basirikare bazagezwa imbere y'ubutabera nyuma y'umwaka abenshi muri bo batawe muri yombi. Uyu usibye Christian Chiwewe, abandi barimo John Numbi, Amakhisi Nyembo, Kufi Chinyambo, Kasimbe ndetse na John Ngoyo Kabila ndetse na John Sangwa Mohamed. Aba bose bashinjwa ibyaha bikomeye birimo gucura umugambi wo guhungabanya umutekano w'igihugu, gukwirakwiza ibihuha, gushyigikira ibikorwa by'iterabwoba, kugambanira igihugu, kutubahiriza amabwiriza ya gisirikare, gutanga igihugu mu buryo butemewe, gutanga intwaro n'amasasu mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko, ndetse no gushishikariza abasirikare kwitandukanya n'inshingano zabo. Ibi ni ibirego bifatwa nk'ibikomeye cyane cyane mu rwego rwa politiki n'umutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu baregwa cyane cyane bafite amateka akomeye
mu gisirikare n'inzego z'ubutegetsi. Urukiko ntiruratangaza gahunda irambuye y'uko urubanza ruzagenda, ariko biteganyijwe ko ruzakurikirwa n'abaheshi bitewe n'umubare w'abaregwa n'ibyaha bashinjwa ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane dore ko ibintu birushaho kuba bigenda birushaho kuba biba bibi cyane hano mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane ku ruhande rwa leta, aho bakomeza ko bagenda bashinja izi nyeshyamba z'umutwe wa M23 guca muri aba basirikare. Mu gihe kandi nubwo ibingibi biri kuba bigenda bivugwa ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Jean-Luc Habyarimana ni muntu ki? Dore ko ari kugera mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihe umubano w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ukomeje kurangwa n'ubushyamirane bushingiye ku mutekano w'akarere, amazina y'abanyapolitike n'abandi bantu batavuga rumwe mu matsinda atavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda akomeje kugarukwaho mu isesengura rya politike. Muri abo harimo Jean-Luc Habyarimana ukomeje kuba agenda agaruka cyane cyane hano ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Ubundi uyu Jean-Luc Habyarimana ni muntu ki? Jean-Luc Habyarimana uzwi nk'umwe mu banyapolitike b'abanyarwanda bamaze igihe baba hanze y'igihugu. Amakuru avuga ko agaragaza ko yagiye agaragara mu bikorwa n'amatsinda atandukanye atavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda, cyane cyane mu biganiro n'inama ziganira ku miyoborere y'ahazaza h'igihugu cy'u Rwanda. Nubwo atari mu banyapolitike bafite amashyaka azwi cyane cyangwa imyaka ya politike isobanutse, izina rye nk'umuhungu w'uwahoze ari perezida rikunze kugaragara mu nkuru z'abanyarwanda baba mu bihugu mu buhungiro bagira uruhare mu biganiro bya politike ku rwego mpuzamahanga. Ingendo ze zo mu kirere mu gihe bitandukanye, amakuru yemezwa n'amasoko atandukanye avuga ko Jean-Luc Habyarimana yakunze kugaragara mu bihugu byo mu karere, cyane cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu gihugu cy'u Burundi. Izi ni ingendo zikunze kuvugwa mu bihe umubano w'ibihugu byombi hagati y'u Rwanda utifashe neza, intambara leta ya Kinshasa irwanamo n'umutwe wa M23. Amakuru atandukanye yemeza ko ingendo za Jean-Luc Habyarimana muri ibi bihugu ziri mu mugambi wabyo wo gushoza intambara ku Rwanda bicishije umutwe w'abajenosideri wa FDLR. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame mu Gushyingo 2025 ubwo yaganiraga n'abanyamakuru yavuze ko mugenzi we Felix Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo amaze igihe akorana n'abari mu muhungu wa Habyarimana Juvenal wahoze ari perezida w'u Rwanda mu kubaka FDLR kugira ngo ihungabanye umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Yagize ati, hambere aha mu myaka cyangwa amezi twamenye ko umwe mu bahungu ba Habyarimana na bamwe mu bantu bahunze hano batuye i Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze igihe bakorana kuri iyi gahunda ya FDL, ndetse barinjijwe baterwa inkunga y'amafaranga maze igihe bakora ibintu byinshi mu mabwiriza ya Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubwe, nk'uko Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yazaga ko bagenda abivuga. Twarakurikiranye tubona inzinduko nyinshi basuyemo guverinoma ya Kinshasa, hanyuma tunakurikirana ibikorwa bagizemo uruhare, yemwe harimo n'abari abayobozi muri guverinoma bahunze nko mu myaka 20 ishize, nanone kubera kugira ngo bahurira muri FDLR. Ngira ngo hagiye havugwa kenshi cyane imwe mu mitwe irwanya igihugu cy'u Rwanda yagiye ishingwa, yaba ingabo za P5, yaje kuba bigenda binatangazwa ko ziri mu myitozo igiye itandukanye mu gihugu cy'u Burundi cyane cyane.